Элнет вӱд — кугу вӱд. Тудын серыштыже шуко ял, шуко чодыра уло. Ты кундемыште Элнет пӱнчер деч сылне чодыра уке. Корамас нур гай чапле мландат шагал. Лач Сортарӱдыжат шемер марийлан ок волгалтаре, мелна осыжат шагал тӧкна. Пагалыме йолташ-влак, те умылышда, ме Сергей Григорьевич Чавайнын «Элнет» романже гычын ужашым йоҥгалтарышна. Таче ме тендан дене пырля тудым мыняр-гынат шергал ончалына. Сергей Григорьевич Чавайн тиде марий сылнымутышто ик эн тыгай кугу манына, да, моткоч руш мутым кычылтына гын, глобальная личность. Тудо тӱрлӧ вере пашам ыштен, литературыжым налына гын, тыште эн ондак поэзийлан негызым пыштен, прозылан негызым пыштен, драматургийлан негызым пыштен, романым возен, тӱрлӧ моло жанр денат тудо мыланна палыме. Школ программыште эн кугу произведенийже, мутат уке, тиде «Элнет» роман. Тудо кок сюжет линий дене кылдалтше. Тиде вот схемыште мый ончыктена Сакарын, тиде кылже да Ветканын кылже. Уло сюжет нине кок персонаж дене кылдалтеш. А нуно ик семынже вот Элнет манын тыште эҥерым ончыктенам. Эн ондак, мутат уке, Элнет тиде произведений лӱм, вара тиде марий калыкын ик эн тыгай жаплыме эҥерже, тудо символ сынан, уло марий калыкым ончыктышо образ семын тудым палемдаш лиеш. И вот нине кок герой эҥерын кок серыштыже улыт. Молан? Ик семынже Веткан, тиде тӱҥ манна, ик тӱҥ герой, тудо марий интеллигенцийым, чумыр марий интеллигенцийым иктешлен ончыкта, Сакар кресаньык-влакым иктешла. Нуно ик иготанрак улыт, коктынат марий ял гычын улыт. Иктыже тунемше, туныктышо марте кушкын гын, Сакарлан тунемаш логалын огыл. Тудо пӱртӱсын икшывыже. Тудын тӱҥ сомылжо тиде сонарлыме паша. Вот пӱртӱс лоҥгаште тудо моткоч виян, вигак каласаш кӱлеш. А кунам социальный илыш лоҥышко пура гын, тудо южгунам йомынат кая. Молан манаш гын тунемдыме. Мо, кушто, тидым тудо сайын огеш пале. Романыште нуно, мутат уке, вашлийыт икана, тиде сонар сӱретыште тудо ончыкталтеш. Ме палена, Веткан лӱен огеш мошто. Сакар тидым ужын кудалта и тудын олмеш лӱя маскам, но тиде нерген иктат пален налын огеш шукто и луктынат ок каласе. Вот ме лончылымо годым южгунам ӱчашенат налына. Тӱҥ геройжылан содыки те кӧжым шотледа, Сакаржым але Ветканжым? Тыгат тугат лиеш. Автобиографий сынан персонаж. Чавайн Ветканыште шкенжымат мыняр-гынат почын пуа. Революций корнышко шогалме йодышым налына гын, вет шукынжо Сакар гае революцийышке стихийно рушла мутым кучылтына толеш, а сознательно огыл, шонен огыл. Тыште ме ончыктена кок персонажым ӱдырамаш-влак кокла гычын. Тиде Тамара Зверева да Чачи. Нуно коктынат Веткан дене кылдалтыт. Веткан дене Тамарам моткоч шуко икгай уша. Тиде коктынат тунемше улыт, коктынат поэзийым йӧратат, музыкылан шӱман улыт. И садлан, конечно, нуно икте-весе деке лишемыт. Но мо нуным ойыра? Нуно тӱрлӧ социал тошкалтышыште шогат. Иктыже дворян ӱдыр гын, весыже тыглай кресаньык марий рвезе. И садланак нуно пырля лийын огыт керт. Тидым ме умылена. Но илыш тыге тарвата, илыш тыге конда, Чачи дене Веткан пырля лийыт. Вучыдымын тиде лийын кая, но нуно икгай шӱлышан улыт. Пеҥгыде поснак Чачим налаш гын, вот Сакар гаяк тудо кресаньык ӱдыр, шем пашам ыштен тунемше ӱдыр, но тудын кӧргӧ вийже моткоч кугу. Сакар дене таҥастарымаште Чачи кӧргӧ виян. Тудо шке пиалже верч, эрыкше верч кучедалеш. Икманаш, нунын коклаште моткоч шуко улыт. Тыге вот тыгай схемым ончыктен вашкыл-влакым ме ончыктена гын, йочалан вигак умылаш куштылго. Кӧ-влак Тӱҥ герой-влак улыт, могай позиций, илыш позицийыште нуно шогат, нунын шеҥгелне могай персонаж-влак улыт. Тыште мыйын доска изи, садлан мый тыште чылажым ышна ончыкто. А студент-влак дене пашам ыштыме годым ме эше вот Тамара, Зверевмыт и моло чиновник-влак, поп, землемер чыланыштым тыште ончыктена, следовательым ончыктена. Чыла тидым ме проблематика почын пуэна. Вот лончылымо годым тӱрлӧ корно дене каяш лиеш. Персонаж-влак система почеш. Ме тыште вигак ужын кертына, кӧ кӧн ваштареш шога, могай персонаж тӱҥ, кокымшо планын герой-влак кӧмыт улыт, чыла тидым ончыкташ лиеш. И мутат уке, проблематика дене лончылен кертына. Проблематикым ончална гын, социокультурный. Мо тыгай социокультурный проблематика? Кеч-могай произведенийыште социальный йодыш-влак шындалтыт. И Элнет романын тӱҥ проблематикыже тиде, конечно, социокультурный. Ме тӱрлӧ классыште улшо еҥ-влак дене палыме лийына, тӱрлӧ сословий дене палыме лийына, кресаньык-влак коклаште кучедалмашым ужына, торгайыме пашам ужына, смола заводышто тыршымым ужына, пасум курал ӱдымым, еҥлан пашам ыштен коштмым ужына. Икманаш, кресаньык илыш моткоч кумдан почылтеш. И социокультурный проблематика дене пырля калыкле проблематикым шындаш лиеш. Ме манна, марий калыкын илышыже тӱрлӧ шӧрын гоч, тӱрлӧ образ полшымо дене почылтеш. Вет Сергей Григорьевич Чавайн шке творчествыштыже фольклор материаллан моткоч кумдан эҥерта. И тыштат ме ужына йомак материалым, ме муро материалым ужына. Тыгак ме ужына марий калыкын тӱвыра илышыжым, пайремжым, йӱлажым, мутлан сӱан йӱлам ужына, пашажым ужына. Марий калыкын илышыже, манна, кумдан почылтеш. Кузе Элнет эҥер уло кундемна мучко тӱрлӧ семын йоген кая, писын ма, эркынрак ма, тыгак калык илышат кумдан почылтеш тӱрлӧ шӧрын гычын. Мутат уке, романный проблематике. Романный ме манна гын, тидым роман жанр дене кылдышаш она ме. Романный проблематика тиде геройын, тиде илыш пӧрдемыште шке вержым кычалмаш, шке принципшым чоҥымаш. Ме тыште Элнет романыште романный проблематикын идейно-нравственный подтипшым ужна. Ме эн ондак Ветканын шке илышыште шке вержым кычалмыж дене вашлийына, йӧратымаш пӧрдемыште шкенжым ончыктымыжым ужына. И мутат уке, эше ик тыгай философский проблема айдеме. Айдеме илышыште молан илышышке толеш, мом тудо шуктышаш, шке ыштыме сомылжым кузе ончышаш, мо тыгай пиал, пиал верч кузе кучедалман, мо тыгай порылык, мо тыгай осал, чыла тиде романыште уло, и садлан ме философский проблематика нергенат ойлена. Ну, эше калыкле проблема деке пӧртылаш гын, тыште марий калыкын да руш калыкын, марий калык деке отношенийжым почаш кӱлеш. Ме чыланат палена тыгай эпизодым, кунам Веткан Зверевмыт деке унала толеш. Ольга Павловна уремыште йӱшӧ марийын мурен кайымыжым ужеш да марий-влак урмыжыт манын ойла, мурыштат уке манын ойла. И тунам Веткан скрипкам налеш да тошто марий сӱан семым шокталта. И тиде сем чыланыштын чоныштым тарватен колта. Ӧрыт, кушечын тыгай сем. И Веткан уло чонжым, наверное, ишен, манеш, тыге марий-влак урмыжыт. Вот тиде тыгай сарказм сынан, ироний сынан ой. Икманаш, Элнет романын проблематикыж дене кылден, тудым лончылаш гын, моткоч шуко мо нерген ойлаш уло. И вот нине йодыш-влак вет таче кечыланат нуно актуальный улыт, йомын огытыл. И Элнет роман йоча-влаклан, тачысе йоча-влаклан шонкалаш таратыше произведений манна, шонаш шуко мо нерген пуа амалым. Чавайнын йылмыже тиде вет калык йылме. Тиде калык йылмым тудо моткоч моторын сӧрастарен пуэн. Роман моткоч куштылгын лудалтеш. Романым лудмо годым эн ондак пӱртӱс сӱретым палемдаш кӱлеш. Вет пӱртӱс сӱрет, мутат уке, тӱрлӧ функцийыште палдырна. Тудо проблематикым почмаштат, вот Элнетын, Марий кундемын моторлыкшым ончыктымаштат, Сакарын образшым почмаштат кугу верым налын шога. Тудо тӱрлӧ сылнымут сомылышто коеш. Кушто действий кая, кунам действий кая. Герой-влак пӱртӱс лоҥгаште кузе шкеныштым шижыт, тугеже психологический манме сомылым шукта. И вот посна студентлан але посна тунемшылан лач пӱртӱс сӱретым, икмыняр сӱретым налын, тудым лончылаш посна заданийым пуэна гын, ме йоча-влакым шымлыме пашашкат шӱкалына манын каласена. Тыгакак портрет сӱрет дене пашам ышташ лиеш. Моткоч оҥай интерьер сӱрет-влак улыт, нуно адакат контраст сынан улыт. Вот мутлан Зверевмытын мотор гына пачерыштышт, залыштышт лийына, Тамаран илыме пӧлемыштыже лийына. Тунам Ветканын школысо айлыме пачерышкыже пурен лектына, книга-влакым ужына, Чачин смола заводышто тыршымыжым ужына, але Чачинак Макармытын, Чужган Осыпмытын кудывечыштыже манна, идымыштыже пашам ыштымым ужына. Тиде адакат марий илыш ойыртемым почын пуышо тыгай сылнымут элемент. И арвер-влак дене пашам ыштена, портрет дене пашам ыштена, поснак фольклор материал дене пашам ыштена. Чыла тиде моткоч кӱлешан элемент-влак улыт. И лончылымаште нунын верыштым ончыктыде огеш лий. Икманаш, лончылымо годым вот тачысе кече дене кылден, тачысе проблема-влакым нӧлтен ончыктышаш улына йоча-влаклан.